Tiba-tiba mesinnya mati nih ALS 220. Loh. Atau kenapa nih ya, tiba-tiba mau mati nih ALS 220 mesinnya. Semoga aja nggak ada kendala. Jangan-jangan habis minyaknya. Dek, semongko. Semongko. Nih tiba-tiba mesinnya ALS 220 mati nih ya. Mana apinya? Pompa itu belum kuat. Kangenan. Ya. Iya. Ini tadi tiba-tiba mati ya, kangenan nih, lagi dipompa sama Bang Bakri. Bakri Usada. Angin. Hah? Angin. Gara-gara lawan isinya tadi. Masuk angin. Kok iso? Bubus minyaknya. Dibersih. Filter Baru disedot tali solarnya? Iya. Oh. Nih awal Pak Rohadi nih. Iya. Iya Pak. Oke. Start. Tolong ya. Apa ini? Kanan daun kanan. Kanan. Terus. Kamu mana? Lain jauh dulu. Richard pokoknya. Mungkin mau pulang dari Kembangan, Cilacap. Dia udah mengondisikan
tempat untuk penjara, udah pulang dia ke Medan lagi. Jadi orang jadi lah. Ngomong Mie ayam ini kan so. ayam kan. Kan Cilacap, kan dekat. Buntung dengan Sampang itu kan udah daerah Cilacap itu. Dia udah mengondisikan di lapas. Baru dia pulang ke Medan lagi. Aku bisa sih dulu. Udah ini dia sih dulu. Nah, dari cegat Cak Kardi. Ses. Sampai lagi di loket ini pulau. Wah. Bismillahirrahmanirrahim, berangkat menuju Medan. Monggo. Ngerti. Jess itu. Wah, itu double decker 2 Didi. Tingkatnya. Iya, Pak. Aku. Itu. Baru nampak lagi filter gini ada mobil. Udah nggak makan berapa hari emang ya Bang Gume? Hah? Ada suara. Maliboro kan jadi ramai. Wah, Maliboro. sama siapa? Kawan gue. Berdua, naik motor siapa? Masuk. Waduh, Karena di rumah tuh kan. iya ada. Ayo masuk bang gue. Wah nanti bawa ini dia gue. Masuk kalian? Enggak. Oh. Kita gue. Wah, Baru ada masuk. Bagus kan? Sewa. Perjalanan balik. Ya halo. dari loket cuma 3 orang. Monggo. Sampang ada Pak? Sampang. Sampang belum ada paket. 3. Paket. Udah. Purwokerto. Purwokerto 2. Berangkat mobilnya ada nih. Berangkat kemarin juga Purwokerto.
Sorenya tadi dites jalan kok, jalan keluar dulu ngetes, karena cocok tes lagi. Iya, nggak ini. RS 220 melanjutkan perjalanan lagi menuju ke Medan. Saya turun di Gamping ini ya. Oh. 46. Semoga lancar selamat sampai di kota Medan. ALS 220 Holongnya.